Инсульт диэн киһи төбөтүгэр тымыр быстан хаан эргиирин кэһиллиитэ ааттанар. Хаан бөлөхсүйүүтүн түмүгэр быстыбыт тымыртан тохтор хаан мэйиигэ тарҕанан барар. Ыарыы биллибэккэ барыан сөп. Биллиэн иннинэ ыарыы бэрт өр кэм устата сайдар. Ол иһин эмискэччи охсор курдук. Дьиҥэр киһи этигэр хааныгар уларыйыы уһуннук барар. Ол иһин ыарыыны эрдэттэн бохсуохха, чөл олох бириинсиптэрин билиэххэ, олору тутуһуохха наада. Киһи табахтан аккаастаныан сөп. Ньиэрбинэйдиирин ыгылыйарын хайдах эрэ баҕар эмиэ туттунуон сөп. Онтон атеросклероз диэн турук киһиэхэ барытыгар баар. Ол атеросклероз диэн турук төһө түргэнник холобура киһиэхэ сайдыан дуу, бляшката элбиэн дуу, ол барыта киһиттэн бэйэтиттэн тутулуктаах. Бу биһиги киһи биир сүрүн тымырын, хорук тымырын аорта диэни көрөбүт. Бу тымыр киһи иһин иһигэр сылдьар. Көрөгө курдук бу аорта иһэ олох олоруттаҕас болоруттаҕас биир да сиринэн көнө сирэ суох. Бу бөллөйө сылдьар, бөлтөйө сылдьар бу бляшкалар. Бу бляшкалар туохтан ордук үөскүүллэрий? Киһи аһылыгыттан тутулуктаахтар. Наһаа сыалааҕы, туустааҕы, ыһаарыламмыты сиир буоллахха, маннык бляшкалар үөскүүллэрэ түргэн буолар. Бу ыарыыттан профилактика туох ханнык иннинэ чөл олоҕу тутуһууга олоҕурар. Табаах, арыгы ыарыыны көбүтээччилэр. Артерия баттааһынын мэлдьи кэтэнэ сылдьыахха наада. Баттааһын 104-тэн 90-тан ордуо суохтаах. Аскытын төһө кыалларынан кыратык туустаан, кэнсиэрбэлэртэн, полуфабрикаттартан, саахардаах, арыылаах астан төһө кыалларынан аккаастанар ордук. Бу бляшкалар холобура үөскээн тымырга бу уруһуйга көрөбүт. Кини бириэмэннэн улаатар, элбиир уонна холобура бу тымыры ылан бүөлээн кэбиһиэн сөп. Онтон сылтаан бу мэйии холобура бэйэтин эттигин иһигэр эбэтэр мэйии хаҕар нууччалыыта кара мозга кини маннык мэйии клеткалара өлөрүгэр тириэрдэн тириэрдиэн сөп. Хаан барыылаах буоллаҕына маннык туругу геморрагический инсульт дииллэр. Онтон хаан барааһына тахсыбат тымыр көннөрү кыарыыр эрэ, ол да буоллар ол кыараабытын түмүгэр мэйиигэ эмиэ хаан куһаҕаннык тиийэр, кислород, салгын тиийбэт, туһалаах эттиктэр киирбэттэр. Онтон сылтаан мэйии клеткалара өлөн бараллар. Оччоҕуна көннөрү кыарааһынтан эрэ хаан барыыта суох буоллаҕына, ишемический инсульт дэнэр. Өскөтүн маннык түбэлтэ буолар түгэнигэр ыарыһаҕа сытыарыахха наада. Өйдөөҥ, тугу да сиэ-иһиэ суохтаах. Сатанар буоллаҕына артерия баттааһынын кээмэйдиир булгуччулаах. Ханнык эми-тому иһэ сылдьыбытын билэ охсуохха наада. Өскөтүн инсульт уорбаланар буоллаҕына, ыарыһах турара, хаамара, аһыыра, ууну иһэрэ, табахтыыра көҥүллэммэт.